Zdrav ljudi, kako ste mi ljudi, šta mi ljudi radite, evo mene s vama, ljudi moji, tu smo svi, eto mene opet, budite i vi, ljudi moji, ja vas volim, sve vas volim gledati, hvala vam na svemu, na odličnim komentarima. Dobro sam ljudi, nadam se da ste dobro i vi. Eto ljudi moji, super smo svi. Eto ljudi moji, super smo svi. Eto ljudi moji, pogledajte, plavo nebo iznad Zagreba, ona pjekona pjesma. Eto što bi vam mogu drugo ljudi moji reći. Polako ide večer, ovo što čujete je tramvaj naravno, snimio bi ljudi moji, ali ovdje gdje šećem tu ima ljudi s jedne i druge strane, to za sad idu, to je jedino baš ono, nekad kad se dogodi po noći da nema, pa eto, klime vidite, imaju rade i klime svagdje, tako da eto ljudi moji, ja vas se pozdravljam, želim vam svako dobro vama i vašim obiteljima, pa se mi ljudi moji vidimo. Eto, šta bi mogu za reći, drugo ljudi moji, šta da vam kažem ljudi moji, nego ovo je prevruće sad. Ja sad išao u 6.15, to je, vjerujte mi, isto vruće jako, u 6.15. Tako da, eto ljudi moji, uživajte mi ljudi moji, hvala vam što me pratite, što me gledate, pa se mi ljudi moji vidimo u nekim drugim videima, još jačim, još boljim. Neko zadnji Bog čuo, majke Bože, vaše obitelj, sve vas voli, vaš prijatelj, Miro, pozdrav ljudi moji.